Peeter , kas tänuse mängu kohta võib öelda , et parem koleda võitu võit kui ilus kaotus ? mis ta nüüd nii kool ikka oli , et niisugune kaitsemäng , mõlemad meeskond mängisid hästi tugevalt kaitset , et teisel poolel vist visati meile päris vähe punkti , vist 12 või midagi sellist , et niisugune tugeva kaitsega . Jõuline kaitsemäng oli ? jõuline mäng oli ta , jah . See tänane mäng oli vähemalt kõrvaltvaatajatele küll sinu senine hooaja parim mäng ? olen nõus . Kas Raitri Polane vastu on raske mängida ? No muidugi , selles mõttes , et kiire ja osav ja natuke ruumi jätad , paneb kohe sulle ära . Kas sa said sellest heast mängust nüüd enesekindlust ka järgnevaks mängudeks ja järgnevaks hooajaks ? Ma ei ütleks , et mul enesekindluse puudus on olnud , et ma üritan kogu aeg ja iga mäng on ennast parima selles mõttes , et mingit enesekindluse puudust mul küll ei tohiks . täna oli juba meeskonnamäng ka palju parem kui eelmises mängus Nevesis vastu . jah , ütleme , et teisel poolel nagu just nagu näitas seda , et olime ühe asjast väljas , et esimesel poolel natuke kõikus asi . aitäh , Sander , ja edu järgmistes mängudes !